Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. Da·o attam nikgiparangna sakantinan attam nam, pringo nikgiparangna sakantinan good morning. Da·orode success ong·jaenga, anga na·simangna gutirangko on·ataina. 21 tarikna ne, 21 tarik, ja 8, 2026. 20 tarikni first round-ara serial kal·a 02, FR-o aro SR-ode 03. Da·ode house aro ending na·simang ianiko kal·na sikenchim ong·ode 5-ko na·simang kal·bo. Iako plus ka·e kal·ani chance donga ne. 5-ko kal·bo aro 0 ge·sa ra·genchim ong·ode 0-koba ra·chape kal·bo. 05, 50-ba na·simang kal·ataibo ne. De, da·ode anga na·simangna house aro ending-ko on·atna, 21 tarik Skulbar salo kal·na gita. House-ara ong·jok 9 house aro 4 house ne. 9 house aro 4 house. Ending-ara 2 ending aro 7 ending. Da·ode na·simang ianingkon gutiko tariemna kal·bo, 27, 72, 94, 49, 92, 29, 97, 79, 42, 24, 47, 74. Iarangko na·simang ulta pulta dake gutiko tariemna kal·bo ne. Da·ode anga na·simangna direct number-ko on·atna. Normal-o na·simang direct number-niko kal·bo ne. 23, 22, 33 aro 32 serial ne. 22, 23, 32, 33. Aro kal·engon na·simang ulta pulta dake kal·bo. Ia bian ulta ong·aijok ne, ulta ong·aijok. Andakemna jekon ulta ka·e kal·na gita nangachim na·simang ulta pulta dake na·simang kal·e nina gita man·gen. Iade 22 mo. Da·ode hit number-ko anga na·simangna on·atna, hit number-ko on·emna na·simangna game code-ko on·aignok ne. Hit number-na minggittam guti, 45, 65 aro 11 ne. Jekon anga gutirangko on·engachim na·simang hit ka·e kal·bo aro kal·engon ulta ka·e na·simang kal·bo. Da·ode game code-oniko kal·gija salgni ong·engaha. Da·al kal·bo na·simang. First round-ora 02 mo. 0 house aro 2 ending. 0 nokko kal·genchim ong·ode 7 nokko kal·ronga ne. 2 ending-ko kal·genchim ong·ode ending-ara 4 aro 5-ko kal·ronga. Da·ode 74, 75 na·simang kal·e nina gita man·gen ne. De na·simang Skulbar salo kal·na gutirangde rangsan ong·aigen, na·simang kal·bo aro kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo.